Índise presu konsumidór iha fulan Janeiru tinan ne'e tun porsentu 0,2. Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste anunsia dadus kona-ba índise presu konsumidór iha Timor-Leste, hodi aprezenta dadus kona-ba inflasaun no deflasaun ne'ebé akontese merkadu rai-laran. Prezidente Institutu Nasionál Estatístika, Elias dos Santos Ferreira, relata índise presu konsumidór iha fulan Janeiru tinan ne'e hetan deflasaun 0,2, kompara ho fulan Dezembru tinan kotuk, tanba folin sasán maioria iha merkadu iha fulan Janeiru tinan ne'e tun. Iha fulan Janeiru 2025 ne'e ita iha deflasaun 0,2%, se kompara ho fulan Dezembru ne'ebé maka ita hetan inflasaun 0,2%. Ita hetan deflasaun ne'e kuaze maiór ne'e, foos mós ita hetan deflasaun, mina, modo tan, i inflasaun ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete ne'e, portantu propinas liga ho edukasaun, manutensaun ba uma liga ho sasán triplés ne'e mak folin sa'e, bebidas alkoólika ho tabaku ne'e maka ida sa'e maka tanba alkool liga ba Coca-Cola folin sa'e, liuliu ba buah malus ne'e. Buah malus ne'e mak agora tempu udan ne'e, buah malus ne'e folin sa'e uitoan. Mas sira seluk ne'e ita hetan atu deflasaun. Ida sa'e ne'e mak ida ohin ha'u hatete ne'e. Buah malus, alkool, edukasaun mak sa'e 0,4 tanba liga ba selu propinas sira. O restu ita haree ba mantein nafatin presu hanesan mós ida fulan sira liubá. Tuir dadus ne'ebé Institutu Nasionál Estatístika anunsia iha fulan Janeiru ne'e, deflasaun ka folin sasán tun ne'e akontese iha grupu hahán no bebidas la'ós alkoólikas ho porsentu 0,2, transporte 0,6, rekreasaun no kultura 0,2, hatais no sapatu 0,1. Mezmu iha deflasaun, maibé iha fulan Janeiru ne'e mós, item balun hetan inflasaun ka folin sa'e, hanesan kategoria ekipamentu no manutensaun uma laran, hetan inflasaun porsentu 0,4, alkool no tabaku 0,2, edukasaun 0,4 no uma 0,1. Dadus ne'e mós aprezenta índise presu konsumidór anuál iha fulan Janeiru tinan 2025, kompara ho fulan Janeiru tinan 2024, índise presu konsumidór mós tun ka hetan deflasaun 0,2. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.